وصحبه وسلم. أما بعد، kwezi watukufu, mafundi watru, ababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru. Mwenyezi Mungu nadjaanlie ko mahala ni mlio nganyina mwo wanono, leo yaho ngarishelewa we djumwa. Eyo hambwa Lailatul Jum'a. Raili ngasina muo, yapvo Mwenyezi Mungu ngena riziki hatru yaresheyayo. Sha ngarandzao rido tahadharisha, hauka si wandru waikayao, ngasina uaminifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yariumba. Yapvo karitsina mbadu tata ya ushindzi Mwenyezi Mungu yariprometeo, hauka Mwenyezi Mungu لا يخلف الميعاد, eka ndo khalifu promesse yahahe. Haizo, rikandza rimwambieni pvanu kwezi watukufu. Risala nakaudjani mdjulizeni pvanu yauka ngamiho bwanani dami na watukufu, eke ngwandzao ngwadjo udjipveni, weke kwatsuhandza ngwadjo ubaki randzi hata rihundrane na ushindzi. Ngamdjo mmeyani pvanu, ba izo naona Miswiri, ngapvo ntsi pvoko zi continuer, ngamwonao Abdul Munsif Al-Marzuqi, Tunisie. Haudo wawani ya mbwana swafi. Kais Said wo ikadja kapvahanu tso ya pvasa dja heleleya. Mwonao wana wa Afrika izo warendwao. Apvo nge apvo, rikandza rimwambieni pvanu yauka mimi ndjaparo hisa twamaya, hauka iyo ntsu ili ndana mndru ekatsi Mwenyezi Mungu. Surtout, eka ngammono yaukana ngapvo wandru mashujaa mawatwaniya walo harumwa mbwana. Apvo nge apvo ngamdjo mmeyani, rahana dja mnikani izo nandzo nimwambieni pvanu. Nimeni dakika ndzima, au nusu dakika, haina mndru yapveshe mndru ndaye, mwandzani wahe ripartage direct inu iwawaswili. Hauka haina mndru ulo mdziro, apvo ngudjoka ngudjoka uzaya, apvo mbange tsunge dano zimba. Haina mndru yahafa, apvo ngudjoka ngudjo ola, apvo ngudjo nuka. Apvo nge apvo zinu izo mbili mndru kana kudjo ambia wandru ndrabo. Ya misiwe ke kadjapvo mba, apvo nadjoka ne mbange djo uzimba ngudjo zaya. Eya hafa, ifo yende yadziwe ke kadjadziwa ngudjo ola, ngudjo nuka, wandru wadjo djoka hulawa. Apvo nge apvo si ngasi makini. Ezo roho zatru zituliliya. Si udjo uona zibutala, si wanadamu, si udjo uha utungu, si udjo ukana furaha. Kari wana ndrongo ndjema. Apvo nge raili ngaso mbwanani. Raili ngapvo mawatwaniya. Raili amini Mwenyezi Mungu. Yauka halapva, yauka ngudjo nusuru, haina mndru udhulumiwa, apvo ezo roho zatru ngizo makini, ngasina twamaya. Randzi pvala hata leo ngamwambieni kana inu question ya zile rana usiku na djau, sha si karidjaparo hisa twamaya. Pvanu inge ikapvatsi hata mndru nlo dami na irwa nawe mbwana inu, heze duwa zahatru, he dhuluma ne damu yaho wananyasi yatriha, ngamuamini yauka Mwenyezi Mungu ngudjo nusuru eze damu zaho wandru zatriha nge juzi. Apvo nge apvo, mwanadamu, yeka amba ntsina uparo djo danguha, mndru danguha. Sha yo uru dadjuha. Apvo nge apvo wandru wafikiriyo yauka pvala Azali halelesa bahi lelo, ngamwambieni ka sisi, be ridjo uhezele tsi bo sira uliliwa, ngaridjo uheza ndo rambe namdje mfurahi lelo. Pvala maadui yangamia. Huliku. Be aya Mwenyezi Mungu kana وكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، أستاذ محمد باروف. Hamba, وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. E famille ya Azali inu ngedjo utsambaliya, ngedjo angamia. اللهم آمين. Ha, inga mfikiri kwana angamia, kwatsuko bakia pvatsi dahari mndru wafariya. Basi hamba, كم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Apvo nge apvo, eka Azali karidja muwa ya hafa habali. Hau bombi, hau lamini, hau sumu, hau yadangu harumwa avion, hau yarebwa gari, hau yafanya aksida iho. Ngudjo ufa hau wadimwi, hau yafe ha hafula, hau ha krizi, djo wafa ho heze ndrongo izo. Nge apvo sisi ngasi makini, ngasi ma confiant. Yauka ngapvo wendji wanafiki, sha ngapvo wasubuti mashujaa, mawatwaniya. Pvanu ngaridjo uvurana, yauka naripvire système djao, naripvire djao. Sha ngaridjuwao yauka, le bia lahe mwana mabarufu. Watsi wana zeda hadi nko kanale nuka tuka ucha kweli na disemba na ino hata mamina nini mri apvire ende sahi, ngaridjo utowa Azali, si raba kotera hata pvasa. Azali ngudjo enda sahi. Sha ngamina risala pvanu nakandza nimwambiyeni zo. Wanu Azali tsi ndo tsukana nguhibwe ze mali basi. Azali woyi mshenzi pvoko eze twabiya. Amina mndru yaka unambiye ze twabiya Azali woyi yazirenda mwali bo wa Komori. Mndru adjo lila. Eza ngu wamwambiyoni pvanu. Yo nde handa mwana dhahabu yandjiya ndo mndru akana baraka. Baba kena mna inu, ha? Amwambiyeni pvanu ya ukana tsika, hayeleziwa ni mwanama mtukufu pvanu. O ushenzi Azali woyi yaufanya mwali. Mwali ko utsi isima sha mafura. Haina wakati pvotsoka problème Mwali ya mafura. Ekipu ya Mwali ilawa yende yarema Shimoroni, wakandza pashe mna vedette, kapvatsi mvi, kapvatsi barongo. Haina projet ndo andza ifanyiwa Mwali, Azali azangamiza, nende, ende yambe amba iza pare, basi we yandzo yado zunguliyo walimu, yende ifanye masahiri. Na inga mwambiyeni bo wa Komori. Na mwende mwadjuwe le djimbo linu bali nu ngaridjo uliheza sisi, tsi hale. Ele djimbo linu na mwende mwalitunde mlisheni utsulidjuwa, nende yalitunde yalidjuwe, ntsirenge dji la bata iho ngudjo undri hange marehemu wandza he Rabbal Alamina, djeri liheze sisi, rambe na mdje bo wadzadze mwauliliwa, mwafungiwa. Ba wala wandru wafu, ridje na mdje mtowe ze hamu, ba mkana muwo mziwono. Na mwende mwalidjuwe le djimbo linu, mtsi ka, kena uwezo wa made mnara muwale komiyo la panda siwo la kauliheza. Inde namna le djimbo la halo, ha? Furaha ya hatuna. Ngaridjo undja furaha tsi hale wa Rabbal Alamina. Ya muritsanganya nao. Ngaridjo mtsanganya no wa Komori ri unde ntsi hapvo. Rihimeri watsahuse shughuli woidjisao. Iyo karina uwapara, ngaridjo wamba na mba kwa marangani. Kangwa ona muo, ngaridjo wamba na mba kwa marangani. Sinde ridjuka uhezele djimbo sisi, lini. Namlidjuwe bo, balindele. Wababa no wadzadze, namwapare, namdjeri zilekeze, namwapare. Wana wahatru wahove furaha ritsambaze. Namwapare, namwapare. Namwapare, namwapare. Namwapare wadje wazine watowe ze hamu walo nizo. Lede le djimbo namna laheziwa, sha tsi le dji la kanguzi, moja djala tsi hale yake marehemu wandza Rabbal Alamina. Kwezi watukufu, amina risala pvanu nizipvehao. Nyi ma journaliste. Au mwamba nyi ma journaliste. Eka kamdjasome hazi, na mwende mwaisome. Eka kamdjasome hazi iyo, na mwende mwaisome. Sheleyi. Be eka mndru kadjasome hazi iyo, hadja ngwandzo yado propager bêtise na ndrabo na ulaba. Kana ukana telefoni nge yadje yambe, aparwa pvahanu nge yadje yambe ha filme ndrongo. E apvo tsindjiya ndo tsindjiya na ili djo uri bismillah kwezi. Haina mndru utso usome hazi inu. Nadjuwe ya ukana, ngudjo do wenda ifilme mba za mashuhuli zo hao, au eke ngapvo ya hafa yaonese, ukana mdjomba wangu hafu, au mba yangu hafu, au hatru ngapvo ukumbitsa unu. She udjo ndjiya ndrongo za sirikali. Ngwandzo yatiye panique. Wallahi ngamwambiyo. Eka ndjafa, ba inu dunia. Eka ndjafa mimi Fakhari. Haina mndru udjo dja propager mafitsi na batani na ndrabo. Zene ono za Abdallah Gwa ne mndru adjambe izo yandzao. Wallahi ngamwambiyoni ya ukana. Eka ndjafa, ba inu dunia. Bahi, ngamdjo muwa yafe. Na wo usilamu uniruhusu. Akukapvo wa wandru wandzo wadjo watiye panique. E izo ula nizo dahubi wo Mnyezi Mngu. E bahati mbi mwaheleleya nyi wandru wadji, ndo uka izo nambao pvanu. Ilo djimbo pvo ikayao. Matsuka ulidjuwa ile djimbo ilo, ngelidjo kahonesa nyi wandru mwataabishiwa, mwauliliwa, wala wamuuliliyani, wamuhibiyani, wamtowana muhazini, wamdharauni, tsa wanu wafu na mdjeri furahi. Hauka omangamiyo wa adui, iyo furaha yaho wandru wadji. E maswaibu haulai, iyo faraha yahatru sisi. Apvo nge apvo tsikandza nimwambiyeni wandru kwezi watukufu ya ukana. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Ndje mtrepaniki na ndrabo na eza kweli kamtsuzamba. Sha nge mandzo mdje mdetiya ndrabo na utrepaniki na djau djau. Non, non. Attention. Eni wandzo yake journaliste, na pvezi ya tapiliya yasome hazi iyo. Be eni mndru djo ndi hadja ngutsozunguliya kilaba na mafitsi djau. Kana ukana téléphone, nge yadja ambwa aparwa pvahanu, nge yadja ambwa filmé pvahanu. Parce que lelo, ntsuelewa. Dada tite ya tawadha tallah. Eka nyi ma journaliste, mwasoma, mstahilwa, o mdjistahiyo. Kamdjadjo enda mwende mwahimisi. Eba nyi mandru mwakabala juzi. Eba nyi kamdji rez-de-chaussée, nyi kamdji à l'étage. Tite ya ta, basa na kata mtsu wa galela kavu nifanyao. À l'étage. Rez-de-chaussée. Ezila twabiya la zibizi. Halafu kwa batika mdomo. Bano igura de chowoyi. Mimi nge tsenda harumwa nditsi djomba emba téléphone ya be, andjo ntawo ya. Oya djangu nsome sokana, à l'étage ndo hadju. À l'étage, gera. Rez-de-chaussée. Na mumbe tsi ola, ba ola, ola isa hafu o binguni ola. Ola ina mweza shonga wa kababa. Ola isa hafu ola mweza shonga ola. Sha ngamwambiyoni pvanu lelo. Attention. Attention. Hayina mndru udjo ishiya pvwadjiri ndrongo. Hadja ngwambo ndrongo yatso uzidjuwa. Tsina ubali ya mndru na muhentsi ba ntsina hindru sha wo mlisa. Hayina mndru ndjo djuwa wingi kwa ngwandzo yatre fasadi yatre problème wa mwantsi. Ngamdjo mangamiza wakati la tsema isha hangu ne zo ndrongo zahangu sababu de ntsi yahangu. Eni utsi Mkomori, nende zahe. Be udjo baki Komori yapvo, uwo de Mkomori ulo na hamu yahe ntsi yahatru yende usoni. Bahi ngamhwambiyo, bo Nono, renga mendji na Azali, bo Abdallah Agwa, renga mendji na Azali, ne groupe yahaho bo Iridjo na nyontsi piya, wallahi na mwende mwasome hazi iyo. Ba Azali na Belu, na Msaidie ngwaona haki wa Dominikani, mdo wa couvre, mdo rilapvisa sisi. Sha ufikiri ngapvatsu kauka mviyo, ikentsi, madjamvi na marindi na wala wadjo aéroport, nge wadje wandjiye piste, wado film. Ngapvusika ngapvatsu kauka ntsi ya mviyo. Tsidjitoni, Amali Akibaru, Antoni, yandjiye, yado amba, hakika wi ngwandziyo, ngwandziyo wado. Baharani kwa mapesa alipvwa bi. Saidi Mohamed ne groupe inu. Mais non, mais non, non. Wewe mna idjomba we yakamba, à l'étage. Na dahubini. Ntso we ushiye pvanu bo mna idjomba. Uone ze sujet za wa Komori. Zi préoccuper wa Komori, zitsongeza wa Komori wa souffrir. Ntso wishiye bo mna idjomba, wadja waka usomesa, e malaba yala. Aka wala kwa uwasomesa, sha tsi nda mimi. E malaba wadja waka uyasomesa, e namna ya ukana hari à l'étage na sidjindini. Sayi bwana, mna foto ngudo ntse sa hata na kati na magali. Mna foto we. Ari yapvo ngu yelezo wandru ka à l'étage. À l'étage. Des chambres. À l'étage. Il dit, ouais, kele bo matwi. Halafu rez-de-chaussée ndi, ouais. Rez-de-chaussée yo tsa usha yala kavunda hulu. À l'étage, mndru. Pvanu ko ndjo amba à l'étage. Wewe étage ngiyo tsawo. Sha pvo rantsi zika ya sunzu sa zindru za kosoni piya. Ngudo tiya, mais, à l'étage. Des fruits. Ola na tsivumbula pvanu tsena ba ole filmu ya hisa hisa. Tsiono mna video tso ipvanu wa Ubeidi yaka urongoa. Mna video wa Ubeidillahi Mshangama yaka urongoa pvanu. Niwambiye ukana wandru wenda waparisiwa, hari wandru wahibiwa zindru Onicor. Wahibiwa entso hole yahawo yahibwa halafu wasi yapvo. Wende walala pvontsi, tsawanu, tsawanu. Namwishe mbapvi ezi habari zinu kwezi. Marahaba, waangalizi watukufu wa Facebook FM, wambika yawo, ngamdungo malo matukufu yanu. Amale ili mwana ngaridjihundrao, harimwa le daho la Onicor, randzi nda hunu Moroni, ngasina saya 1 na dakika 35. Ngamwona wizo hau. Ama nde ili mwonao, ngamwonao ya ukana maraiya hata wanu wadjihundrao pvanu ikao, ngwao pvanu randzi pvo tasi. Sha ritsauza ripvire pvanu masihu ili ridje ridjuwe mahoza ikao ndo walona ukanga mdjokana ngasina zaidi ya mezi minga au maha minga, maha mili ya kamili, baanda le daho la Onicor. Wakandza wahuze ntsohole, wadja watowe ze mali zahao. Lakini randzi inu maha mili, tsi nde ze mali, tsi nde ntsohole, kapvatsi wanikiwasho. Baanda maha na maha ya madai hata mpaka ndapvaha inu, watsonikwa djawabu hama nde ili mwonao. Usiku wa leo unu watsauza yauka ngwalalao pvanu, hama nde ili mwonao wabala ze dara. Ne baridi nkali kayao ngeremao mahalani pvanu sha watsauza wadje walale pvanu. Ili wambiye madhwamana wa ONICORGE, ngamono ka pvanu wandru waro hazini ukana ngasina 19h36, lera za hunu Moroni. Sha wono maswila hauka wadje walale pvanu, haudai ze mali zahao ziredjeyi. Apvo ngatotsaha mdzima mongoni mwa wandru ikao ngwadjihundra pvanu wakati unu, uka ngwao wendji, sha nusu wade malahoni ngwadjo rudi waredjeyi. Mwananyasi, assalamu alaikum. Salam wa rahmatullah. Ngodjo amba ismu yaho. Ismu yahangu Mihombo Abdillahi Ibuba. Kabla uredjeyi harimwa emaha mili yahe madai mlo nayo pvanu, sha riono wakati unu, mbala ze dara na mikeka, na ne mitao, ngapvo nusu walo pvanda ndzipvo tasi, ngapvo wahenda wadjao, ngapvo wadjo uredjeyi pvanu, rikandza ridjuwe pvanu, leo inu, mkantsi pvanu kamtsura pvanu madhwamana wa ONICORGE, wamwonani pvanu mwambani hindri, ye bari sala hindri, mwadjo pvesha ye daula, wakale shirika linu, lintsi shirika lahangu, lintsi shirika la, sha lintsi shirika la daula. Oliho, ndo mdhulumiwa, mwadhulumiwa, hata mpaka ndapvaha inu mtsonikwa ze haki zahanyu. Ze ndrongoo ridjo zitekeleza pvanu, baanda de maha mili rapvoha ye mapesa, ngariromba alisha ngarambo mada ndzima, mada ya mwiso. Eze ndrongoo rambilwa ikayo zikana ushahidi ya wandru wendji. Eze ndrongoo rambilwa msizoni hunu zikana ushahidi ikayo, mzo wa wapara wawambia ka l'SSI na msteni na ngoma. Risihi unu ridja riwambia, kaye l'SSI tsilo na pvanu rikana ndrongoo ndraru kamdja zisteni. Mwamba rafanye haina mndru ya para mali, ya bale ze papier ya rinike. Rende mbio ya hazo, ribala ze papier ya rimnikani kamdjadisa. L'SSI le hidja, mtsurudi mwamba za saya. Sayi, l'SSI lidja juzi, leo, le 18, rangu juzi ngasi pvanu, rangu pvanu. Wala kapvatsi mahadisi ho djumwa pvanu. Wala watsiripare, izo ritsahao, ngaritsahao, ndeze mali, au nde ntsohole. Sha karitsutsaha mahadisi tsena, wala kwana paro rambia ndrongoo hata rizikubali kama warambia ukweli. Mana wandiso rambia ndrabo hata maha mili, zinu ndo zakauka za kipi. Rengeri sawa. Djeriketsi pvanu, haina mndru uriyo, haina mndru ulo na tabu ya hatru na sinaye. Niwatangaza, majournaliste muwambie, uka pvanu sisi, ntsu handza hatru. Ze mali zila karidjala, ze mali zila ribala udja hunu zidja zirengwa. Epvengeye, haina uriyo ya dede wakanga siku kuliko wanda pvanu tsena pesa. Wanda pvora ha. Hanu nu ushahidi yahe mali ne mlo nayo. He mali ne mlo nayo. Mwabanki kwana ukubali. Sha de maraya, ndo djo karenge mapesa ya mdji, ndo djo karenge mapesa ya mwananya mdja pvanu. Waelewe, kapvanu, kapvanu, lazima, kapvanu, kapvanu. Randzi hadisi inu yadjiri, ilo maha mili, ndo kana twama, kula mwana abo, ngazi twama, ka, djokiri, djokiri, ndabo huna, ndabo huna, ndabo huna. Ate ri, isha uchiwa mhono gendarmerie. Kama zahidi. Msamwishiya. Maha mili, Abi, daye na Abu Malha, warenge ze mali zinu. Sha pvanu nyi mbese nyi udjibe kenga mwishiya ondrabo, pvanu tsi mwambiyani ya uka. Plus ya miliyari zatolwa kontineri tsidji ngapvi zele za hule ntsohole. Djezi lisenti ya kamili. Ekweli, maha mili, makomersa wa Komori, mtowa mapesa mnika wandru wa mwereni ntsohole kwadja mwereni mbaki yapvo nganyi hama de mdzadze yatswenda hibwe dhahabu yahe hata pvasa. Wao, maha mili nyi, na muhimide Mnyezi Mngu, ba ngapvo wa randzi 2016 hata pvasa wahibiwa dhahabu no meki kwadja ito. Sha pvanu, wonge waeshe wo mndru mdzadze, wakaufikiri ngode hafe, wadjo ufande wada wo. Kamonao. Halafu, ngotsuka udjo wene imbécile. Ngotsuka uwone kulo, udjo uwone kulo shari. Djo uwone fahavalu. Djo uone maleleve. Amade mnaramu woyi. Yadje yakentsi yado ritole ya makurunulu ya uka ngapvo mahakama. Alhamdulillahi, mahakama yatru ngayo mema. Mnaharamu Amade ola. Yadje yakentsi pvanu yado pviya ziza wandru uka ngapvo mahakama ngupviya zizo. Tsaila. E madjindru yanu pvao tsiyambiya ya ukana kamna ulipvwa. Be mapesa ya Onicor. Yao. Wandru omoni wanambiya bo. Wandru kamtsuyelewa ukana. Eni wandru mshana ni habari yende ya ngamtsuzidjuwa. Kodjwa mbe zidjiri omo biro. E mapesa yahe ntsohole, Fatihu de yayarenga de mani ya Abi. E juzi, kamdjaona Abu Malha pvo yenda ya ikengo de yada ije ma journaliste na ntseho. Abu Malha daye na Abi, warenge mapesa yahanyu, bo madjindru pvanyu, wende wanika Fatihu, wende wayaranganya. Amukanyi yapvo. Djapvo kana, e dhahabu ya wandru, mdzadzahe, mdzadza Fatihu, hayirenge de zahe pvahe daye na Leila na Farida Mwalimu. Ngwa protéger wao ni Fahami na Dobi. Na Mujahidi. Fungo djo ishiye, pashiya, uya tsi pashiye. Sha ma commerçant wa kamili mhibu wentsohole yanyu mdaza, kairema zofera rana nyi. Tsani. Na mwarenge makartasi yahe ntsohole, wizo do widzi, wo ndizo watsuambia wenye dhahabu ya wandru. Na warenge makartasi ya ukana mkopo ba ngaridjo uziyo banki watsi mremeni la manta be ya wori ya rent. Tsi ndizo ngaridjo watowa hazini. Sha pvanu leo tsika usha pvanu ndjeni mwambiani. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ndjaka udja mwambiani ndrongoo zindji. Tsika udja mwambiani ya ukana. Ndjaridje dingoni. Tsika udja pvanu ndjeni mlaheni. Katambe mwanao. Entsi yahatru ngedjo uridjiliya haraka. Yabuka ya bo Ibrahim Alawi. Bwana kwezi. Entsi yahatru ngedjo uriredjeyi haraka. Tsika udja ndjeni mtahadharisheni. Nyi wandru mwamba ma journaliste. Attention, attention. E wadunga yapvo ngamwambioni. Nyi wandru wamba nyi mafundi. Ngamwonao, wandru wautsa wao wahibiwa milioni na miliari za mdji na za banki, wende wanika ele bwidzi la Abi, nele bwidzi la Abu Malha, warenge wende wanika Fatihu, basi, ziro razumu. E madjindru yao pvayo kadjaona ukana entsohole ibidi idje d'ici 2 mois, 3 mois, kedjadja, waheza baya, wadungana pia, sha wende wabaki maha mili, wadorendwa sinema. Madjindru yala. Halafu ngwonele tswi lila, djidja likantsi nge mbiya zao ka pvanu, alhamdulillah. Wala sambi anda karitsina mahakama pvasa ngasina, na arrêtage. Samahani kwezi. Oh, rez-de-chaussée. Yatsi yado biyaza. Tsaila. Makomesa wa Komori piya wankwile wani. Abi na Abu Malha. Djo beki bo wankwile, wenye dhahabu ya wandru, basi wayirenga wenda zao. Watsuandza wayilipve. Halafu watsuka udja wadjembe sili pvanu. Dje yambe e hifadhwi, e mahakama, e makadhwi, e maulamau. Kapvatsi alim uwono ndrongoo. Bahi mi tsika udja wandelo, amona ngami tranquille, ngami bien. Djeni mlaheni pvanu ya ukana. Entsi yahatru ngedjo uriredjeyi haraka. Hayina mndru yatsusoma journaliste. Eke ngwandzo ya filme ukumbi. Eke ngwandzo ya filme porno. Eke ngwandzo ya, hayina ndrongoo yatsuka uzandza zo hao nele ya zifilme ke kwa heke hafu. Sha mndru djo djapvane ke kadjasoma journaliste. Na tsione wandru, wandzo warenge ze ntsi yawo, bala telefoni yadja, basi tsombo hayo rimre mbapvi, kana hundra mndru yampare, nge yadje yaone, yambwa filmewa, au yadjuwa mndru amrende hazi. Parce que inu hazi, wandzo yake journaliste nende yasome. Halafu ngamwambiyo, Abdallah Gwana Nono. Ngamdrubilwao, monikwa mapesa mwerenga, movurele bange ne vinyo, eke mwishiya. Ba djana tsi mwishiya ngusomesa ze ndrongoo za duwa ni na hindrini, mana ho wakantsi waishiliyao. Eka mwishiya ukentsi yo irengwa ni wandru. Ndzima ndanyi hadja handjiya na intervention za ndrabo yao. Wallahi kamina mwaye ngamdjo muwa yafe. Mimi. Parce que ngamdjo ka ngami en danger, na mi j'assume pour mon pays. Pour sauver mon pays. Donc lelo, ngamumlahoni pvanu ya ukana, ngami tranquille, ngami makini, ngamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, entsi yahatru inu iredjeye wa Komori muda utsuhale pvanu. Na mi ngami rassuré. Ngami rassuré. Amge yapvo, tsikandza ndjina mwambiani pvanu ya ukana. Nganyi na temps, eni wandzo ya pveze na pveze nde yasome journaliste, kama djadjake journaliste. Na pvo ba inge musoma, eke mndru amba ndrabo kudjona. Na iyo Mwenyezi Mungu yariruhusu, uka إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Apvo nge ya, أو ينفخ في الأرض. Tsina oda riwane harumwa maha minane, rirécupérer ntsi yahangu, wadja na toto wankudi, wadja wado tapaniki na msadjadja na ndrabo na mafitsi. Uka ngamdjo wamba djao, ngamdjo wamba djao. Una ba ndrongo, hauka kudja some hazi, ngodjo bule ma journaliste. Kenga wona mbaya, enda lime, hau wende walowe, hau wende wafanye mbapvi za ndrongo. Sha mndru kana udja djirende journaliste eka kadja some hazi inu. Mndru kana udja djirende twabibu eka kadja some hazi. Mndru kana udja ke juge eka kadja some hazi. E udjo some hazi nguyelewa ngudjuo, yede udjo kana. Nyi mafundi. Mwada za lelo rilo, so hama ngasina fundi. Wandru waulwa wafu, wandru wafungwa, wandru wahibiwa, ze dhuluma zinu pia, ze darasa za hanyu ikao lazimu zitsobaki harumwa الظلم وشرب الخمر واللواط والزنا والمعاصي والتبرج. Yoyo ndeze waadhi, ndeze hutuba, nde masuala ya lazimu, ndeze sujet yabidi mkene nayo. Nde miro hitswa, القتل والظلم, ndo dhuluma dhilio, السرقة, ndo widzi, الشرب الخمر, ndo nde mvinyo, ne nde bange, ne zandrongo, izo nde zandrongo yabidi mzifanye. Bahi eka kamtsu zifanya. Mda za lelo. So, enda baki mna bubu, ama nde namna waka mna. Sha kuna uka ngodjo buliya e mshenzi wa Azali, umstehi, udaze, ika utika udjadjo untawaliye. Kapvana udja mwambia djambe nguntawaliyo. Ema watwaniya wandzo warenge ntsi yahatru, wo ngwanistehi yo, baadhwi yaho ngwandrao hauka wadjuwa ukana, mi ntsuwaza mndru nge ndjeni mndre. Eka mwandzo nambisa haki. Allah. Na mi ngamwambiyo ni ya ukana hata mpaka leo ngami ndami nawo. Inu tsi yarengwa maha minane bo Ibrahim Alawi da ono wananyi watukufu ndo yaho. Wewe, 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 wewe. Inu irengwa maha minane. Wewe. Ngasina mwezi ngarandzo ri mredjezeni yo pvanu. Mimi, ngamono kwa wakati usa wende mwindji. Nyi ma juge, ngamwona uka, Onicor wahibiya owakomori, entsohole yahawo kwatsu walipva hata leo. Ngapvo wandru wahibiwa dhahabu yahawo hata pvasa kedjaliwa. Ni meni bo wakomori, ili ndjo unike mwanama Ibrahim Alawi. Ngamumeni bo wakomori. Haina mndru ulona mndru yasoma ndrongo za mahakama, au yasoma ndrongo za utwabibu, namumfwariye yake prêt, ba ngaridjo fanya ina zofanya, rimnike sheo shahahe, djere ndera soventi, ritowe mapvunu kune masera yalo pvanu. Enga nyi d'accord au yapvo tsi ndjia na ikwezi. Haina mndru udjuo juge pvahanu. Haina mndru udjuo twabibu pvahanu. Haina mndru udjuo mndru mrahafu. Baba lo lapitali ula wana washamfu, atele sera lahe mwana wa Azali. Enga ula mndru mrahafu, wallahi katsukubali yafanye hazi harumwa lapitali ya kishenzi na ushamfu namna yi. Sha la sera mshamfu djo wa mzali. Ngamshiyao. Bahi ngamwambiyoni pva. Haina mndru narema tu yangalie mdjini hawo. Nele ba. Mahala pvalo twabibu. Mahala pvalo mndru yasoma ndrongo za sharia. Nadje yarisaidiye, ba ngedjo lazimu rirepeleo, emasera yala, ne mabibi yala, ngedjo lazimu redera yatowe, hauka, rirécupérer ze arudhi zahanyu. Haina mndru yapvo arudhi. Ngebidi yo yadjuwe, eyambo hane ze ndrongo, mkene mba za haki zahanyu, ba eka karidjafa ngaridjo mredjezaniso. Eka Mnyezi Mungu, ngotsuka uripveha, dje rifanye dje mshenzi uwo, bahi Mungu natsi riwaswilisha. Sha ngamfikiri ukana ngudjo riwaswilisha, hauka ze niya zahatru, izo niya, zilo inswafi ne ntsi yahatru. Ngasi mahala ngarilao, ngarinwao, ngaripvayao. Sha ngarisheleyao omo hatru. Ngarisheleyao omo hatru. Inu bisabu intsi le micro kuro mlele kodjo la msaidiya dungo hunu ada inu mdo bishele. Apvo nge apvo. Tsikandza nimwambiyeni pvanu ya ukana, ngapvo mndru mtukufu mwahe shisiwa sha Mwali. Yaneleza eze tabu Azali we yazirenda. Haneleza eze tabu Azali we yazirenda Mwali. Ezisima za mafura zalawa zifanyiwa yenda yazinzia. Haina projet ndrahafu yalawa ifanyiwa harumwa shisiwa sha Mwali, emna haramu we ihende hairanganya basi haiziki. Haizo watukufu, ngamwambiyoni ya ukana namtuliliya. Hamwiso, mkinike ngapvo wandru wamba ngwandzo wasopareni, ritsikentsi ritsodjisa mafoto hata basi, hasibabu nde mtukufu wa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Enfin, ndizo na kauli ndalizo bo mwanama Mohamed Barouf. Ngawe jeune. Udjitole harumwa entsi ya. Utsilinde baruani, utsilinde fahami, utsilinde mndru. Tsidja ukwezi. Djuhambe twende ba mndru udunga, udunga, ndera kombo entsi yahatru. Djuwa wambiye ukana ridjuwe risopareni. Utsiyamini wandru koko warotse ntsi, wakapvo djana na juzi. Djuha utrende. Basi karitsutsaha mndru ulo na doctorat na mndru ulo na sidjidjao. Ngarandzo mndru ulo na imani. Ngarandzo mndru ulo kongu, udjuwe zidjisao na zirisao. Ngarandzo mndru udjo stehi. Ngarandzo mndru udjo ra Mnyezi Mungu. Ngarandzo mndru udjo kana irumbi. Ngarandzo mndru udjo kana haya. Bengi wa Komori ne maopoza wala piya wandru walo na haya kwatsu budiya ntsi hawo. Ikakilwe namna ila ni mna haramu wote. Ndrabo kwa Ibrahim. Engo wala walo na haya. Le mafundi wana, le majuji wana, le mapoliticien wana, ngwana wanadamu walona haya. Wagwa kwatsu bule mna haramu wala fanye zila tabasa. Hakika. Ngasi manga, unu mndru kareme mndru. Sha ele purunku la Mbeni lila. Na madjamvi, eke wadja hunu, wallahi eke wadjo dja pvanu nadjo kaya. Mimi, Fahari pvanu. Kena udja pvanu nadjo kaya. Mabuhu, daina madjamvi, na wake Farantsa, kwana udja pvanu nadjo, ngwadjo hufaya. Ngenyi, nganyi mahala pvwatso sharia, nganyi mahala pvwatso mwenje, nganyi mahala pvwatso mahakama, pvwatso ndrongo. E masera yao nga, yo ngatsungo mtesani kamsina mambo mfanyao. Baina mwendesani. Na mwendesani. Apvo yapvo tsika udjani mwambieni pvanu yokana. Ngami pvanu, ngami makini, ngami confiant. Yauka, wakati nadjo ona ndziro, tsidjo décourager, tsidjo duzuwa, ngendje ndudi nreprene. Sha ngami calme. Ngami rassuré. Ngami confiant. Yauka, ngaridjo hundra victoire itso hale. Wadjiri retard. Wala wafiti. Waka wandru wa trahis, wadjiri trahison. Sha izo, eke, si wadjo meri dangu wasi uri diri djuha. Ende ritalebi. Izo nde zari hundra. Apvo nge yapvo watukufu ngamwambioni pvanu yokana. Madzaha, neze projet zaka Mwali pia Azali azimenye. Eze projet Sambi azalisa pia Azali azimenye. Eze projet zaka Ndzuwani pia Azali azimenye. Ngudo anda, mfanyo mba pare basi, pvahe madjindu yo fikiri ukabala, oh, djau, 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 djau. E lapitali saila. Pvanu ngamdjo amba Azali wa lapitali. Zila projet za hade sha Azali nde ya bloqué lapitali ila. Hauka ila nge utsuna mapesa na mwisaide ba mina lapitali saila tsibakisha djau. Hani kwezi ndo ahuzu. Habari. Ele djindu lele laka usifu. La ukana Sambi nde yamenya, nde yarotsa, nde yahele bange. Sambi hafungwa maha minane, ba hele bange lizidi hata. Ili, e mze ola yarambwa uka ola mze mweza ndrabo, ola mze mnafiki, ola mze yatsupulwa, ende yado lapviza Sambi, e mze Msalimani ola. Wana wagadu wa bade mze Msalimani ola. Yaka udja ya tekisisi, ende ya, ele sera la uka. Allez, allez, na hubiri, ebana bahi, richose, richose, yule mara uliyo, yule mwani. Allez, tashi yongo, paka udjusa, yongo, paka iwe. Ama mndu ambe, omwe zitsa ulangu wa mbinguni. Ila tabia lazimu zi. Bahi madjindu yala yakentsi yado makada ambe, ulawe, ebana ele kiyo la inje, ele ficho la inje. Nane, allez, tashi, utofanya jama, allez, tashi, ama mndu tsaho mwezi. Ekutu, mbaka na allez, tashi, ngena mna ndino hatru. Ewe mndru wa mahakama. Sha ola risali mbatsi ola, akaola Mnyezi Mungu. Kadjadjo msitiri mweza shonga madola. Sa iyo, onikorisa wa wonde walalo mavareni lelo. Wa uhama, do wanu wadungo lala rumeze metro manga. Iyo de, yala de makomersa ya Komori. Yarende hawa misi. Yende yalala pvontsi da wanu wanasho hao. Halafu ngo tsuka udja wishiye mna haramu ya djana e mahakama ya Komori ngayo mema. Sisi ngaredjeyi iyo, moi je fais confiance, ushiye mzimba na fahami na wao. Wado amba ngapvo mahakama Komori, eksena kangu tsana rweza kilaba. Dana ari makomersa ngwapvo hao mali za miliari za ntsohole. Kontineri madjana za ntsohole zende zahibwa. Kapvatsi hata mahakama, ele widzi la Abi, lo daina wo Abu Malha wedzi wa waili. Ngwazunguliya wo iho pvao, bese wala pvao, wale mabadili, wafe mihono pvao, makomersa Komori. Bese wale mapesa wa yahibi pvao. Dana na haramu wakamtsudja wa mafaku, wapvokotsa wangu walengao. Sha tsi mabelu kala kwadjadjo mlipvani. Sabari, e mapesa, wallahi, amba yawa yarengwa, yani kwa Fatihu, dje mapesa yaheze ntsabuho, dje zadunga zontsi pia. Apvo nge apvo, tsika udja mandjelo mabia kana mtuliliye, beze ndrongo zahatru ngezendao, ngaridjo hundrana na uzadi, sha ngamhwambiyo bo Nono, dawana Balagwa, no wana Nkarara, wa mzingizani wao. Leo ngamdjo ni mlahi. Inu direct, tsika udja ni mrongoze. Eke mwishiya ngapvo ndrongo zadjiri yapvo. Na mbayize hanyo zahanyu ke kamtsudjuwa zinu zilanda. Bas! Mndru atsidja ta paniki yapvo, wallahi, bwe ke ipasari mwe yafe, ngaridjo mwe yafe. Ne ini ya, wandzo yadje yake journaliste, na beze ya rentsi yende yasome. Be ni yatsusoma journaliste, kana ufanya journaliste, yadja ambe hambwa habari. Kangwadjo fini mbeza mashuhuli zo hao, au ngapvo ya hafa, ngwandzo ya bitse mbeza ndrongo, ngudjo djo zibitsa. Sha ndrongo zahe ntsi za sirikali na ndrongo ziliyo. Za utombulia ni mdji ye pvahanu, parce que, ani ndrongo djo présenter, ukana e hazi inu tsi isomo, e diplôme tsa inu, e ndini tsa inu, ritunde ze likoli, ne ze numéro, ridjo kawe ya somo ze ndrongo zinu, nge undji ye pvahanu. Tsidja ukwezi. Sha kama kudjo bala téléphone ya djana. Be mi journaliste, hakika de hifadhi. Hifadhi nda hivi. Nge nyinyi ma journaliste, mdjo kubali mdjo mbala djado mdjo kosa nino mndani mahiyo ama wafu mashishu ya juzi. Endelea baba nilelo mi ngami makini, ntsina ndrongo zidjiza hamba, sha tsi kandza nambiwa Komori, na mke makini. Na mke makini, be le djimbo, lelo si nderdjo kauliheza, lelo si. Na mwapare, na mwapare, lelo si nderdjo kauliheza. Endelea mwana mtukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Usikitifu halisi, ukaya pvanu, Riheleleya, si rahelela. Ema zetwani. Uka hena wakati wahasha, ngaritsungo hundra ndrongo zindrwadjine zidjiri. No, apvo tsi ndrongo ndjema, sha ndrongo mbi. Naam, naam. Mwenyezi Mungu naripvwene shari shahao. Mwenyezi Mungu adjaaliye yarishishiye oharaka ohandza ya Rabbil Alamin. Allahumma amin. Allahumma amin. Izo nakandza nambe ndo ukaya, pvala harumwa omtsango muyi, utsango pvala, sha pvala hata ma journaliste ngwatsanga omtsango muyi swafi. Naam. Ukaya, ema journaliste, imagine wangaliye, wanadamu wale makomersa wala, walo pvala. Sha pvala weroha pvala kwananda watsahe ya dhulumu. Yaani kwananda watsahe directeur wa, watsahe ya dhulumiwa, watsahe ya dhulumiwa, amada ya dhulumiwa, hau wauliliwa mwe lopitali, hau watolwa mhazini, wakonde wa watsaha. Donc, baada kwanahenda wawatsaha, wala wadhulumu, wanu rambo madirecteur, waozisa ndrongo, sha ngwatsungo pvira wetsaha wanu wangamiziwao, yaani. Donc, apvo, pvanu hena ndrongo zipvira apvo ntsi dju hatru pvala, pvala karitsina ma journaliste bo fundi, hakika Mwenyezi Mungu, ngasina wandru walona telefoni. Elewa? Ngasina wandru walona telefoni, walo nizo, ika wende wahelela ndrongo, wazifilmeo, wabeha. Sha wala tsi wandru pvokao, amade bwana ola nda kantsi yakamba, à l'étage. Ngono, yaani, watsuhundra mba mwanadamu ya mnika suani, ya à l'étage. Endelea. Watsuka mwanadamu pvala, yaani, ya mnika suala, sha ndizo wakahumra. Donc, apvo ma journaliste wa Komori. Wanu wengoni mwapvo watsanga wo uishe zo nakandza nambe. Nge wanama walo pvo Onicor pvala, wanishiliya, pvala ngwadjipinise wowo. Pvala ngwadjihukumuo. Ye pvo Onicor ngapvo ndo, ko madirecteur wa simu wende muha wende walala. Ye pvanu kamtsudjuwa omalahoni hao. Mwende mwasapvo mlango dju hao mwaka, na mwende pvo mlango dju hao mkentsi. Sha ye pvo Onicor pvala. Wona? Wende wawahibe, wafakuwe, wende sawa. Wende wawahibe. Wala, wende wawahibe, au kakwatsushinda wawahiba, na mtsondo malahoni hao. E pvala mkala ntsi zendi? Ha? Pvala haki Mwenyezi Mungu, pvala mtsona ukaya, mdjuha mna so wana bure, mndru tsi wandru waume, wandru washe hanyu, mwende mlala pvala, na pvo uwo mumtsahao katsi pvala, hende halala husterehe mndru mshe no wana. Wona, sha leo inuka mwenzanyu ho, dahoni ha tsidji ndopvi, yambe poro ndopvi madirecteur wao. Tsidji mndru amba ndopvi. Wona. Wa abi. Ari abi. Waungwa ndao madjilisini na zila zontsi pia. Voilà. Ha? Wallah. Wendao madjilisini. Mtsoshinda mwamrenga otage. Ha? Mwamrenga otage mwamba mpaka mapesa hatru yadja. Wamtsoshinda. Ha? Sha na mwende pvo mlango dju hahe, pvo mlango dju hahe mwende mwase mlale. Wona. Eka ngapvo journaliste mkomori yasome hazi, ha? Yodja afanye hazi. Haina mndru yatsusome hazi. Utsodjokana autorisation, permission. Eka wantsu djini ngwandzo wado ishiya twarabu na wandru wanda izo Abdallah kwangu tuta ubaki ntsu djini au yende Mohoro au yende dahuwi nende yafanye. Sha haina mndru yatsusome hazi inu. Wallahi billahi. Eka yadjo ritawaliye. Au kale no kwatsuonesa ukanu ma journaliste. Ni woneke ngwauzisa weyezi. Bwana SGG, bwana SGG, sheka ngwariteza osisi. Pvanu ya mtsoka yenga mabaya weje, pvanu nyi wandru, okama pvanu waparisa djao. Basi, ya feri, eni yatsusome hazi, na pveze yasome, haraka haraka. Mantsu amine ke ngudjo hiyende yasome hazi. Wala tsi wandru wasoma, wala tsi wandru wasoma hazi. Ya feri yahe Onicor yinu ningiyo na maha mindji, ndjaparo na mndru yambaye journaliste, yahamba, ba mi ndjaparo amini kapvala pvo ngapvo. Yarenga telefoni yenda yatsaha directeur yamuzise pvala wanadamu wala ngwafikiriyo dje. Ze mali zahao. Kwadjaparo, wotso dwenda watsengela wala wadhulumlwa. Kwadjaparo watsengela wala warezizeo. Wala wadhulumu. Sawa, ya ukaba numniko wa mapesa mwende mwa ule ntsohole. Emane, e mapesa muyarende. Mana ya mapesa mrende, muyarende. Ule ntsohole, daibi na mwanike, wende wadjuwe, emana mwatsu wanika wandru ntsohole. Angalia. Voilà. Enge ba, eka mana wala wanga. Bo Ibrahima. Ya tona. Yende, yapvehwa. Basi, wallahi, entsi yo wadjori nike ntsohole. Mwelewa? Hau warina nde mapesa. She mapesa, tuwambia ni ya ukana, kana utola baya ufati huli ya yarenga, ila demania, Onicor kwatsu hata mndru udjo komelwa. Iyo ngi hamada wandru wahe dhahabu. Wandru wedzi, wafanya hazi, dawono wedzi wadiwe yapvo. Halafu ema journaliste ngwadjuwa ni kwali yali, wambwa na mndru amba izo si djoka handza basi. Sha kapvatsi usiku, wadjo himiliya ndopvi wamwambiye ukana, ebala zabari, ndopvi ya ulwa wafanu, directement, nyinyi kamtsandza muwedja. Azali ngudjo yambe ukana, na mdo hukuma wandru midjini hanyu montsi. Ezabari, Abi, daye na Abu Malha, mlo danyi nao, no wa détourner des milliards za husu e ma commerçants. Kapvatsi journaliste ya kudjo subiti ya uzise. Haya, eza habari, wamba waiba dhahabu ya wandru maha 6, e banki inu itso ubana. Kapvatsi udjo uzisa. Eza habari wana wanu waulwawa. Watsu hata mahakama harumwa wandru wa madawa. Kapvanu kama, tsi nde ma journaliste, tsi nde ma juge, tsi nde mafundi. Ngetsuka ulazimu haina mndru ulo Ulaya, au ulo ntsi, itsoka yontsi. Yazaya mwana usoma mahakama. Au yasoma utwabibu, au yasoma, mimi Fakhari. J'aurais besoin, ngamdjo kana besoin nao, harumwa entsi yahatru. Parce que wanadamu walo pvala, watso urongowa, watso udémissionner, sha wadaza, wajouer wo jeu ya kishenzi ila, ngedjo lazimu. Engo imagine, mndru wambwa maru wandzo uke président, waona mna mezi, urengo na téléphone, umpara, udo mpara journaliste, kutona kabo, hata kutsusta izo asoma. Motro udjo kana kadja soma mba hindru, sha wala do tso wamba ende hambe, ende hambe. Basi, halafu ngo mparo bwa la cadre djo bwa kana, kwezi journaliste, ngono, tsi wono wandru wa parti la ki wa kwamba journaliste. Tsono ka ngam déshonoré. E métier ya journaliste. Harumwa aéroport, président ngu waswili. Yaka ubidi pvwake mndru yasoma, udjuwe protocole, ne étiquette. Président, si bon, son excellence, yapvo mwaswili dje, umsafara, neke mwaswili. Wa Komori ngwaona harara, ya uka ngwasikiti hao. Epvo msafara wadja unu, kuna uparo djona journaliste mkomori ya subiti ya usema suala mada yao. Hawaswili, hata iwani wandru wendji. Hawaswili, mbaba mezi tu, wadja wandru wendji. Ehe, ngono dje. Halafu, wandru aéroport. Ema journaliste, natsolinda ngapvo mwana yolwa ya hafa, wadjuhe wa rizizi. Sha ho kari waonde, hari mndru ya renge ntsi yatru mateka ya hadja pvala, wamuzise ukaya pvanu hudjadja windri nizo tsirongo za bo fundi Faha, yo tsirongo bo Kongo, ngadjo nda tawa ziwa hundre, izo ndrabo, ngwadjo ndo shindoni, ngono, ndo shindoni wenda weziso wadzadze hele fri ya paluzi wao, ngono, neheli mhogo uziwao, ngono. Sha kwano paro ndata wa uzise directeur wa kamili ukaya pvanu, emapesa wala wanu wambweni kori bizo koli mapesa mnikiwa, kamdjanikiwa. Kwano paro zamba, jamais. Kwano paro wahundra, parce que pvala wo uwara. Ngono, ndangale bwana ula kabala yakautsaza madzamba hayahe yala. Pvatsoka wa journaliste mdzima, wala ndo pvanu abidi wa Komori welewe. Pvatsoka wala mndru hindri. Epvo ngodjo ka hindri, ngoni funge katsu usa suala, baba mndru usa suala. Pvatsoka mdzima, mdzima pvala sha ngono yendo musale suala, hamwambe, fahamu, fahamu, fahamu. Ndo dihada, aza ndizo. Untahadhari. Untahadhari, untahadhari, fahamu, ani, ndizo hadaza, ngono, kadjarudi ya mdunga pvala, ngono. Oh, hauka pvanu journaliste, ye udjo unika mndru masuala hata ule unikwe masuala, handa hata, hapara daha. Kodo, ingu ni mbiti zo hunu, yende ila ya journaliste. Zo, halafu izo nde mana kwentsi yatru kano shindo nda mbapvi hanu wo fundi Fahari, sha Mwenyezi Mungu udjo rahuni, ka Mwenyezi Mungu apvendze ke. Engeri kanatsi, engeri kanatsi, eze ndrongoo zinu pvanu. Wandru wanu, bo mze. Engwa mparao, ko wonda wao. Kapvana udja mndru yadja investissa harumwa entsi iyo, washenzi, nanyi mrenge ze mali zahe ma commerçants piya ntsohole. Halafu wala tsikandza na bendi. Là, tu vas entendre, écouter des imbéciles, des idiots qui vont dire, moi, je fais confiance à la justice. Justice ndayipvi? Procureur ndayipvi lidjoka wishiya ukana plus ya 2 milliards zirengwa, ni mna directeur nge ihungu zunguliyo, kadja arrêtelwa, Voilà. Ya mwandu, directrice yarenge karito la dhahabu ya wandru, kadja aretelwa. Halafu tsi kwa kana ngapvo mafundi, ngapvo makadhi, ngapvo majiji, si karifanya ujau. Wanu wanafiki pia, bahi ngedjo lazimu, eze kori izo riraze. Yele mana ni meya uni encore une fois. Na mprépare, basi isi ngasombwa nani. Ngarendo ra tsaintsi yatru riredjeze. Wallahi billahi. Wallahi ngamombwa nani damina wandru. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu djo rinike Bismillah. Naam. Mwenyezi Mungu djo rinike tawfiki bo fundi, insha Allah Taala, sha tsikandza nilione mbapvi wa mpira pvanu ngamina ndrongoo nakandza nizambe yapvo, uka wananyasi mwarenge ntsohole, na mdjuhe mtsahe wa mrengane ntsohole mwarenge mateka. Basi, iyo nde question. Sha mtsudjwambe mahakama wao wapare, parce que mahakama wao hata wahanyise mapesa wao nao. Wale mapesa, wao wahanyisa wao. Arudi na zangu zina izo. Ngono. Ngwatsungo hanyisa, halafu ngwatsungo hanyisa. Haina wakati wadjo kadhi yapvo, ikentsi. Ngono. Halafu pvanu, ibidi wende mahakama, wende walale yapvo kana, sha pvanu ngarifa pvanu, kapvatsi mahakama, ike ngapvo kadhi ya, na mwende mwarenge abi yadje pvanu djeri mshiye. Sha abi, voilà. Abi yende halala daye ne mdrumshe nguno ubu. Halafu ni mdru mdje gaba yapvo, mdru mwane, wadore mwane baridi, wadore mwane baridi pvala. Pvanu le suala lilo apvasa, ngilo ladhimu wa Komori, wake wanaume. Hupvo hamba hindru, ngondo watsahe yo hupvo hamba hindru. Bahi, point. Sha tsunamba mahakama, parce que mahakama la kama. Enda tsaho ya huwa umuwe, basi. Ngono, basi, nde hali iyo. Ngono, hauka hwisha, pvanu hwisha izo mwangamifu ya hamba. Je. Hakureshi. Hanga na mwende mwaone midjini hanyu. Ndo hukumu. Na wele wakati ya uliliwa, yeye nde yafanye ze ndrongoo. Ala kulli hal. Ala kulli hal. Wallahi, ezi hazi wako sisi razifanya. Ezi hazi sisi razifanya. Sisi ngasi harumwa ulindia mavuna. Sisi ngasi harumwa urenverser pouvoir ya hiba entsi yahatru. Izo mimi ntsina uzira ozana. Ya ukana entsi yahatru irengwa, ngari iredjeza wa Komori. Sha leo, harumwa maha mili, wandru wahibiwa 2 milliards hwenda za ntsohole, iyo nde shahula asasi sha wa Komori. Djo uwe umparise sera, ya dombe mahakama yahatru yo mema, bango djuka udo hamba à l'étage, na hubini, na utama chenge na mnaila, mnara wa Mamadu Dachiko ndo mzika nambe uda, pvanu ngo tezo ndo. Apvo nge apvo nyi ma journaliste, nyi makadhi, nyi maulama, umwada za leo. Pvanu bo fundi ntsupa kolo lime sha mono ka bo fundi, ngandzo pvafanyishe hazi indji ya ukaya, ntsidje mdru tsindzi twamaya, wandru wadjo kodja yapvo, ka Mwenyezi Mungu awapveha yapvo, yo ketsu ladhimu, haina jeshi, ka jeshi, yake jeshi. Ngapvo. Yo ketsu ladhimu, sami ngamtimizo fundi, ketsu ladhimu mdru yaka gendarme, yake gendarme. Yaani ketsu ladhimu ingandzo ende ya umbe wanadamu, mbeu, yarenge mbeu ya nyumeni, mbeu ya marindi ya nyumeni, raha, yaani ya ilo na mitoba bo fundi. Sino katsi ndekale wandru wangamia. Wandru walo mahakama wala nge tsungo ladhimu wapvangulwa wontsi pia, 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 pia. O mahakama rirepeleo, o Darul Iftai rirepeleo, ngoshiliyo. Ngono. Ba, windji wa matwabibu, rirepeleo, e ma journaliste wa tsidwa vumbulwa one fuwa. Wala wandru wafanya information ilonje. Bafu nganaone match ya Suisse, ya? Eda angaliye ba si ngari linda umgu yari wenu. Almuradi ya mkazo kuhifadhi mna chimbo woyi. Ba woyi, wewe. Ngaridjo ka uparwa uliliwa, wadje waliheze, karina uliheza djadjila kalalao, mndru ahula enda haraka pvahe, djo pvadzima no wadjuka hwenda, sha linde namna laheziwa, owa uliliwa.